Jadi mauliate ma. Adong singkop nangkin adat sadari on. Ima adat sadari matua ni lae nami Ompu Hillary. Sesuai dengan konsepna Cinabodari, las di partingkian on ma saur nami, laos soban nami dohot acara bere nami. Ninna rohangku, singkop ma sian sude bere nami. Suka tulang ma jo tu ujung ni bolon. Tulang tu ujung ate. Oh, sada, Pak. Do, di botari on bungkaonku ma tu ujungmu. Asa toras pameronganmu, boi ho mangula ulaonmu tu ari na naeng ro. Unang sai tarlungunlungun be ibotongku da. Suapi ibotongku, songon suap-suap ilo asa tumibu tarapul roham. Mago ma ilo sapamatangmu di lungun ni rohanta di partingkian on. Ninna rohangku, saluhut ma jo angka berengku husuapi ate. Ima bere, lumobi ho berengku Sangkanganda. Ho do suboan goar ni bapakmu, omakmu, lumobi angka anggim dohot ibotom. Pos rohangku ingot ma hata ni tulang. Sai dapot tamba ma angka parngoluan di ho bere. Ganjang ma umurmu. Sai tibu ma dapot sirongkap ni tondi. Amin. Ho be berengku Ois. Ala di umurmu pe amang, nga tung ingkon dapot ma sirongkap ni tondim. Amang marhite on, tumibu dapot ma sirongkap ni tondim berengku. Songon i Oi, Tito, ho na mannon pangkin na dongan ni omakmu. Sotung tarlungunlungun omakmu berengku da. Ala hubege nga singkop be ho, pangkin na mau selesai. Nah, itu tuh selesai wisuda. Lumobi ho bere Siregar. Ho do amang mamboan goar ni simatua on ndang saut tu sarimatua. Mauliate taruhon tu Tuhan i, pintor dipalumeon. Sai ndang posoposo di berengku dohot berengku boru. Sai anggiat ma i boru magodang berengki. Da. Tung pe boru ho bere, tong tirotiroi angka lae boru lumobi simatuam da. Parjolo ma, dengke. Tongku, hupasahat ma ho aek sitiotio asa marhite on tio ma paribanmu tu ariari na naeng ro. Sai unang muse martungkian be ho tora. Songon i tu hamu saluhutna bere. On ma aek sitiotio na dipasahat tulang tu hamu. Marhite on tio ma sude angka parsaulian, tio ma si. Songon i berengku si Ois. Marhite sitiotio bere, tio ma sude, tio sude. Papawan tua di ho. Aha na i pagidong. Dohot berengku si Tito da ito. Di burju ma, amang, tua ma. Didok natuatua, molo Debata di dunia portibi on, i ma natoras. Songon i berengku Siregar amang da. Alani, rade ma rohamuna bere nami saluhut ibotongku. Tong songon dia bahasa dengke on, Tuhan ma sude na mamasumasu di hamu saluhutna. Jadi ya, ipatupa hami dengke on, jumolo ma hupasahat hami tu ibotongku. Anggiat marhite dengke on, tibu ma tarapul roha ni ibotongku. Asa unang sai tungki bo ito di sitaonon on. Nami, parsinabung. Borumuna i. Ima. Jadi, ndang pola sulang on hamu angka bere. Alai hupatupa ma dengke sitiotio tu angka berengku lumobi ibotongku. Marhite i, tu ari angka na mangolu, tamba ma iomuna, las ni rohamuna tu joloan ni ari on. Hupasahat ma dengke on, songon dalan dengke, mambaen sobat di berengku asa di partingkian on, tading na luhut, ro ma simangat baru tu harian na mangihut. Mauliate ma, nunga sahat dengke, inna rohangku, tung satimbul pe, sajomput pe, na pinatupa nami do kabarita tu pamurut pamarhite nami. Fokus persiapan. Ala. Oke, hamu mas. Ala, mula asal main tu sehat. Iya. Ya. Aqua, aqua, aqua. Ada situasi. Iya. Ada sekedar. Iya, aku ada pertemuan. Ala urusan nasida benar-benar. Iya. Jadi kalau dipakai harus pokoknya. Coba. Ada yang berpikir tidak? Masuk ma di transport. Iya. Mamereng hita tulang tempat tinggal. Ada mau apa? Hei, matu tu. Nah. Songon i tu berengku si Tito, olo sampulu bere. Tadi mungkin mau makan, sakanjang umur dua mai. Iya. Siregar. Kosong belum? Oke, boru, ho bere. Molo i bengkol na uli. Molo i bengkol na bawa ho. Molo i bengkol na. Baik, magulang ma apa hubungan ni si Hilel. Ito, ompu, ini dulu. Asa orang saya bertutur-tutur. Di sini kedua, asa marminggu. Singkop ni on, ho na mangaturhon i tu laho marona. Mula sai on na di jabu margudok ho, ate. Buat ma on, eme ni boto ma on, pergunaon ma on, marona ma on. Raja nami. Ya, wasa. Ya, rame te. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami. Simatua nami, tulang nami Raja Gultom.